Governu seidauk iha regulamentu no prosedimentu ba lei protesaun labarik. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, sesta ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, lei protesaun labarik sira aprova ona, maibé lei ne'e la implementa ho di'ak tanba governu la prepara prosedimentu no regulamentu. Maria Fernanda Lay hateten, prosedimentu no regulamentu ba lei protesaun labarik ne'e órgaun ezekutivu mak halo, la'ós órgaun lejizlativu. Lei protesaun labarik iha ona. Simplesmente dala barak ke ha'u kritika ne'e iha Parlamentu tanba ha'u uluk deputadu, mas ha'u la'ós iha área da lejizlasaun. Halo tiha lei, prosedimentus la iha. Ida-ne'e mak problema boot ba ita, oke? Lei rai ninian aprova tiha ona, mas nia regulamentasaun, prosedimentus ne'e iha ne'ebé? Ne'e la'ós Parlamentu mak tenke halo, governu mak tenke halo, oke? Ne'ebé husu ba governu. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál mós kestiona númeru traballadór infantíl iha rai-laran kontinua aumenta, kauza husi governu liuhusi indika mak la hala'o servisu ho másimu hodi redús kazu ne'e. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.